Ya ha pasado un año desde que México derrotó a España en esa batalla, desde entonces, no me he sentido tan solo, en especial cuando México y la Unión Soviética vienen a entrenar un poco, de vez en cuando también voy al mapa a visitarlos, es lindo, sin embargo, no me esperaba lo que estaría a punto de ocurrir. Es lindo, ¿no crees? Tenía tiempo que no veía un atardecer tan lindo, por lo regular, yo no podía hacerlo por mi estricto entrenamiento. A todo eso, no me has contado mucho de ti, sabes de la historia de todos, pero nosotros no sabemos mucho de ti, ¿qué fue de tu niñez?